Dhâddhi kalabân bâdâna kaulâ ajunan along-polong, maka dhâri along-polong ka'dinto akan terakumulasi banyak nikmat. Di antarana orèng mon along-polong ka'dinto sareng Ghustè Allah èjamin pangaporana dhusa. Sebelum kaulâ ajunan berpisah, dosa-dosa kaulâ ajunan ampon èsapora sareng Ghustè Allah. Alhamdulillah. Nèka ghân along-polong. Ongghuwân ka'dinto lora, jhânjhina Allah, "Humul qaumu la yasyqa, humul qaumu la yasyqa bihim jalisuhum." Mereka adalah kaum orang-orang yang tidak akan pernah celaka orang-orang yang berkumpul dengan mereka. "Qumu maghfuran lakum." Berdirilah kalian semua setelah ini dari tempat duduk kalian, è dhâlem kabâdâ'ân èsapora sadhâjâ dhusana sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Pertama, jaminan pangaporana dhusa. Arebbhâ ka bhuju' sendiri-sendiri dâpa' kèng ghun bhidhâna sapanèka. Bhidhâna bi'-dhibi'ân bân along-polong. Dhâbuna ghuru dhân kaulâ, mon bi'-dhibi'ân nèka ngèrèm Fatihah, adu'a, mon bi'-dhibi'ân padâ bân orèng aghuwi' rahmat. Padâ bân orèng aghurju rahmat. Dâ' remma aghurju rahmat, sè ghâggâr ghun sè èghurju. Mon tapalang sakadhâng sè èghurju ta' ghâggâr. Aghurju pao dâunna sè ghâggâr. Nèka mon bi'-dhibi'ân. Tapè mon along-polong dhâbuna ghuru dhân kaulâ, padâ bân ngondhu rahmat. Nah, napa bhidhâna aghurju bân ngondhu? Mon aghurju sè ghâggâr ghun sè èghurju. Kèng mon ngondhu bânnè ghun buwâna sè ghâggâr, makè bân lèbunna mano'on ghâggâr. Nèka. Dhâddhi, asilaturrahim nèka èkalancar rejhekkè. Lora, ka'dinto pertemuan Bani Kasan ampon sudah yang kelima. Setiap tahun saya hadir, di dalam setiap pertemuan nèka, pertemuan Bani setiap tahun saya hadir, dari pertama sampai yang kelima samangkèn ka'dinto, ca'èpon èkalancar rejhekkè, èkajembhâr rejhekkè. Abdhina hadir terros mulai pertemuan pertama sampai mangkèn, ma' ta' lem soghi, Lora. Sè ngoca' èkasoghi sèra? Dhâbuna Kanjeng Nabi bânnè èkasoghi, èkalancar rejhekkè. Bhidhâ ponapa, Lora, soghi bân lancar rejhekkè? Jhâu. Dhân kaulâ yakin, dhân kaulâ sajân èkennal bân orèng ka'emma, sajân arè kaulâ sajân bânnya' sè ngonjhâng barokana silaturrahim. Kaonjhângan neng ka'anto, asilaturrahim. Bâdâ orèng tao ka kaulâ, ajhâlân ka tatangghâna, "Awa, awa, è dissa' bâdâ kèyaè." Asilaturrahim polè, silaturrahim polè. Barokana along-polong. Nèka. Mon orèng ta' along-polong, ta' bisa. Pakèng neng-neng è romana molo ta' bisa. Nèka hikmah daripada silaturrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Alladzi ja'ala shalahal aba'i wal ummahat sababan wa wasilatan li shalahil aulad. Wassalatu wassalamu ala sayyidil asyad, habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina wa tabibi arwahina Muhammad wa ala alihi wa ashabihil kurama'il amjad wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumit tanad. Allahumma barik lana fi auladina warzuqna birrahum. Wa waffiqna wa iyyahum li ta'atika wa la tadurrahum. Allahumma ij'al auladana fi aidina wa la taj'alna fi aidihim. Wa la tukhrij min aslabina illa man aradta sa'adatahum wa falahahum. Amin ya rabbal alamin. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، وبعد. علماءنا الكرماء ومشايخنا الأعزاء. Ajunan sè molja sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru sè dâ' ka sadhâjâna abdhina amolja'aghi, utamaèpon ajunan sè molja Kiai Ahmad Faqih Irsyad, ajunan sè molja Kiai Fuad Hafiz, ajunan sè molja Kiai Khairul Bahri, tor jhughân sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para ghuru sè nyo'ona sapora karna talèbât budhuna abdhina, sehingga abdhina ta' bisa nyebbhut asma agung tor jhughân asma samporna ajunan sèttong per sèttonga. Namong hal ka'dinto ta' ngorangè dâ' ka rasa hormat tor jhughân ta'zim abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ sè dâ' ka sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Ghâ-moghâ ka sadhâjâna jhughân terros èpamolja'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ para hadirin wal hadirat, sadhâjâ dzurriyyah otabânaèpon keluarga besar Bani Kasan, dâri setiap keturunan sè hadir è sorè arè samangkèn sè dâ' ka sadhâjâna abdhina amolja'aghi, ghâ-moghâ ka sadhâjâna jhughân terros èpamolja'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ngèrèng selalu kita panjatkan puja dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas seluruh nikmat yang Allah berikan kepada kita. Sadhâjâna hal-hal sè èghâressa nyamporna'aghi dâlem kaodi'ân kaulâ ajunan, sadhâjâ hal-hal sè èghâressa nikmat è dâlem kaodi'ân kaulâ ajunan, ngèrèng mator sakalangkongèpon, terima kasihèpon, sokkorèpon terros atorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bitalaffuz alhamdu. Ka'dinto bâdâ rèng Jhâbâna èngghi. Bâdâ sè ta' bisa ca' Madhurâ. Oh, Madhurâ sadhâjâ. Sabâb dân kaulâ sanaosa ngangghuy ca' Jhâbâ ngghi saged. Jhâbâ napa Madhurâ? Madhurâ mawon ngghi. Ngghi, kaulâ Jhâbâ ngghi saged. Sabâb Madhurâ iku ya Jhâbâ kèya. Kèng ghun laèn pulau. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Sadhâjâ nikmat sè èparèngaghi sareng Allah, di antara nikmat sè cè' rajâna èparèngaghi sareng Ghustè Allah dâ' ka kaulâ ajunan è sorè arè samangkèn, èngghi ka'dinto nikmatul ijtima'. Nikmatta kaulâ ajunan bisa along-polong. Sabâb dâri sèttong nikmat along-polong ka'dinto para rabu nantinya akan menelurkan atau akan melahirkan nikmat-nikmat yang lain. Dhâddhi, kalabân bâdâna kaulâ ajunan along-polong, maka dâri along-polong ka'dinto akan terakumulasi banyak nikmat. Di antarana orèng mon along-polong ka'dinto sareng Ghustè Allah èjamin pangaporana dhusa. Sebelum kaulâ ajunan berpisah, dosa-dosa kaulâ ajunan ampon èsapora sareng Ghustè Allah. Alhamdulillah. Nèka ghân along-polong. Ongghuwân ka'dinto lora, jhânjhina Allah, "Humul qaumu la yasyqa, humul qaumu la yasyqa bihim jalisuhum." Mereka adalah kaum orang-orang yang tidak akan pernah celaka orang-orang yang berkumpul dengan mereka. "Qumu maghfuran lakum." Berdirilah kalian semua setelah ini dari tempat duduk kalian, è dâlem kabâdâ'ân èsapora sadhâjâ dhusana sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Pertama, jaminan pangaporana dhusa. Di saat seperti itu, ternyata, tan-tarètan, malaèkat nèka bâdâ sè aprotes, "Ghustè, ampon jhâ' sapora sadhâjâ, Ghustè. Di antara sè hadir, inna fihim rajulun khatta'un. Di antara mereka itu ada seseorang yang dosanya luar biasa besar. Napa dhâbuna Ghustè Allah? "Humul qaumu la yasyqa bihim jalisuhum." Engko' ta' ngabâs sèttong per sèttonga, kapan satèya along-polong è dhâlem kabâdâ'ân saè, è dhâlem kabâdâ'ân asilaturrahim. Saya tidak akan melihat satu per satunya. Sekali perkumpulan itu saya lihat dengan sebagai perkumpulan yang baik, semuanya saya maafkan tanpa terkecuali. Alhamdulillah. Nèka mon arombongan, tarètan. Sebenarnya panjhennengngan ngèrèm Fatihah atawassul ka bhuju' sendiri-sendiri di rumah padâ dâpa'. Arebbâ ka bhuju' sendiri-sendiri dâpa', kèng ghun bhidhâna sapanèka. Bhidhâna bi'-dhibi'ân bân along-polong. Dhâbuna ghuru dân kaulâ, mon bi'-dhibi'ân nèka, ngèrèm Fatihah, adu'a, mon bi'-dhibi'ân, padâ bân orèng aghuwi' rahmat. Padâ bân orèng aghurju rahmat. Dâ' remma aghurju rahmat, sè ghâggâr ghun sè èghurju. Mon tapalang sakadhâng sè èghurju ta' ghâggâr. Aghurju pao dâunna sè ghâggâr. Nèka mon bi'-dhibi'ân. Tapè mon along-polong dhâbuna ghuru dân kaulâ, padâ bân ngondhu rahmat. Nah, napa bhidhâna aghurju bân ngondhu? Mon aghurju sè ghâggâr ghun sè èghurju. Kèng mon ngondhu bânnè ghun buwâna sè ghâggâr, makè bân lèbunna mano'on ghâggâr. Nèka hebatta along-polong. Tapè dân kaulâ ta' kèra bit-abit. Dân kaulâ mungkin ngèssè pangajiân durasinya 30 menit saja. Karena ghi' buru sambutan ketua penyelenggara daripada Ikatan Keluarga ka'dinto ngaghungè cita-cita, di antaranya ta' èngghi minimal nèka cita-cita minimal. Kadhi ponapa sè bisa'a samè akadhi perkumpulan-perkumpulan bani-bani yang lain, sè è dhâlemma nèka èssè orèng-orèng yang mempunyai peran yang penting di masyarakat nèka. Èssè orèng-orèng penting. Orèng-orèng penting nèka, tarètan, bânnè polana sè andi' pondhuk, bânnè polana sè viral, bukan. Orèng-orèng penting nèka dhâbuna Kè Syukron Ma'mun adalah orang yang lebih mementingkan kepentingan orang lain daripada kepentingan dirinya. Nèka orèng penting. Bânnè polana sè viral, bânnè polana sè bhunten, bânnè polana sè soghi. Sesuai kalabân dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Maka Bani Kasan nèka bisa lebih baik, jauh lebih baik daripada bani-bani yang lain. Sè penting, èssèna nèka, aèssè orèng-orèng sè palèng bhâghus. Pasèra orèng-orèng sè palèng bhâghus dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Èngghi ka'dinto orèng sè palèng amanfaat dâ' ka orèng laèn. Bukan yang alim. Makè alim mon ta' amanfaat ka orèng laèn, ndak ada perlunya. Rasulullah nèka nyo'on raksa dâri èlmo, mènabi èlmo ka'dinto dhâddhiyâ èlmo sè ta' manfaat. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Maka dân kaulâ hanya menyampaikan 30 menit, karena tadi ketua panitia ka'dinto ingin menyamakan minimal nèka sama dengan bani-bani yang lain. Maka dân kaulâ mènabi ollè aparèng usul, è ka'dinto korang sèttong daripada perkumpulan ini. Apa? Rasulullah tidak dihadirkan di perkumpulan ini. Kenapa? Tidak ada sholawat. Maka dân kaulâ 30 menit, 20 menit saya mengisi, 10 menit saya sendiri yang akan memimpin sholawat. Setuju? Nah, agar apa? Agar kita nèka para rabu akompol neng è ka'ento. Agar dilihat oleh Rasulullah nèka samangkèn, "Ya Rasul, kita sekeluarga, keturunan, dzurriyyah daripada Bani Kasan, ngèstoaghi dhâbuna ajunan kaangghuy terros along-polong." Insyaallah Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal bhunga. Amin, Allahumma. Nèka. Along-polong nèka para rabu, kon-pakonna Ghustè Kanjeng Nabi. Dâremma dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man arada ayyunsya'a lahu fi rizqihi." Barang siapa yang ingin dilapangkan rezekinya, ayyubsata lahu fi rizqihi, barang siapa ingin dilapangkan rezekinya, wa yunsa'a lahu fi asari, ingin dipanjangkan umurnya, falyasil rahimahu, maka hendaknya dia menyambung tali silaturahim. Dhâddhi, asilaturahim nèka èkalancar rejhekkè. Lora, ka'dinto pertemuan Bani Kasan ampon sudah yang kelima. Setiap tahun saya hadir di dalam setiap pertemuan nèka, pertemuan Bani setiap tahun saya hadir, dari pertama sampai yang kelima samangkèn ka'dinto, ca'èpon èkalancar rejhekkè, èkajembhâr rejhekkè. Abdhina hadir terros mulai pertemuan pertama sampai mangkèn, ma' ta' lem soghi, Lora. Sè ngoca' èkasoghi sèra? Dhâbuna Kanjeng Nabi bânnè èkasoghi, èkalancar rejhekkè. Bhidhâ ponapa, Lora, soghi bân lancar rejhekkè? Jhâu. Soghi nèka ta' jaminan jembhâr rejekkèna. Orèng jembhâr rejekkèna ta' harus soghi. Ma' sapanèka, bânnya' orèng soghi tapè rejekkèna ta' lancar. Kadhi ponapa, Lora? Bânnya' orèng soghi nèka para rabu, nyo'on sapora. Bânnè ghun kellar mellè ghulâ sakilo, makè ngobângna ghulâ saton kellar. Kèng adhâ'ârâ ghulâ sasèndok ta' bisa. Anapa? Ah, dhâr parèng nasèhat sadhâjâ. Ya. Bânnya' orèng soghi para rabu ma' ghun mellè ambi' sèttong, mellè ambi' sakandhâng kellar. Tapè ngakan satè sasojjhin ta' bângal. Ah, nèka. Nèka ghun soghi tapè ta' lancar rejek. Apa bâdâ orèng makè ta' soghi para rabu? Apa satè ma' ghun sasojjhin, ma' ghun sapèrèng, lèma pèrèng wol-sowol nèka. Nèka lancar rejekkè. Onèng kabidhâna? Lah nèka, oleh Rasulullah dijamin orèng sè, napa nyamana? Orèng sè along-polong nèka bhâkal èkalancar rejek. Ini Rasulullah yang mengatakan, mon ta' parcajâ ka dhâbuna Kanjeng Nabi. Nèka Kanjeng Nabi. Apa ma' la silaturahim bânnè-bânnè? Ollè apa? Yâ, èkalancar rejekkè. Can sapa? Dhâbuna Kanjeng Nabi. Mon pas bâdâ orèng, enjâ' rapa. Mon pas bâdâ orèng ta' parcajâ ka dhâbuna Kanjeng Nabi, mon matè, jhâ' papolong bân orèng Islam. Sabâ' neng kobhurna rèng Cèna. Anapa? Ta' parcajâ ka dhâbuna Kanjeng Nabi. Jhâ' paolo dâjâ. Paolo tèmor. Patoju' panyandhâr ka dhingdhing arèna. Rasulullah ini bhâkal èkalancar rejek nyata, tarètan, nyata. Sebab betapapun rezeki kita itu adalah Allah yang mengatur, tapi mostè lèbât orèng laèn. Tidak mungkin langsung begini, tidak mungkin. Sebab kita ini jadi apa sekarang, andi' pangkat apa, bagaimanapun kita, semuanya nèka polana peran daripada orang lain. Kita yang jadi alim sekarang, di antaranya karena peran guru, peran orang tua. Kita jadi kaya sekarang, di antaranya karena peran relasi bisnis, peran karyawan, peran dan yang lain. Bener napa bhunten? Tidak mungkin. Panjhennengngan la nyarè orèng soghi kamma bhâi. Ngala' contona sèttong orèng soghi pasèra. Misalla bâdâ orèng soghi karna adhâghâng bhâko. Mon tadâ' orèng sè ajhuwâlâ bhâkona, mon tadâ' orèng sè mellèya bhâkona, mon tadâ' orèng sè alako bhâkona, bâ' bisa soghi. Oleh sebab itu, kata Rasulullah, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orang yang tidak bisa menghargai sesama manusianya, yang tidak bisa mensyukuri sesama manusianya, sampai kapan pun dia tidak akan bisa bersyukur kepada Allah. Nèka. Mangkana sampèyan mon andi' kabhunga'an ma' jhâng-ngonjhâng tatangghâ. Anapa? Ma' lèghâ tatangghâ noro' bhunga. "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Mon andi' kabhunga'an torè la kabâlâ ka orèng. Bâdâ orèng tekka mangkadhâ umroh, jhâng-ngonjhâng tatangghâ. Kadhâng tatangghâ pas ngoca', "Uh, polana sè tekka mangkadhâ umroh, jhâng-ngonjhâng orèng, tako' tadâ' rèng tao." Iyâ, jhât. Karna sè bhendher mon andi' kabhunga'an, du'um, ghi-bâghi ka orèng. Mon andi' kasossa'an, jhâ' asèro ka orèng. Orèng andi' kasossa'an bâng-sèbâng. Abâ makè sè soghi, tarètan, mon urusan sossa, èdu'um rata bân Allah. Èngghi, ghulâ bârâmpa bânnya' andi' kanca sè ghi' soghi, serrèng astatus, "Kok begini hidup, ya Allah?" Abâ la soghi, ghi' sossa. Abâ urusan sossa nèka ta' mèlè soghi mèskèn, kabbhi èbâghi rata. Ya, semuanya kehidupan itu fluktuatif. Kadhâng bhunga, kadhâng sossa, kadhâng bhunga, kadhâng sossa. Bhender napa bhunten? Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga kalau kita mempunyai kebahagiaan, nèka torè la kabâlâ ka orèng. Orèng pamèlo bhungana. Mon andi' kasossa'an, torè jhâ' la kabâlâ ka orèng. Dâremma? Langitkan, matorraghi dâ' ka Ghustè Allah. Jhâ' bâlik-tabâlik, karna kadhâng ghulâ bân sampèyan nèka tabâlik. Mon andi' kasossa'an makomo', mon andi' kabhunga'an pas macèya. Kè' can bâ'en namen bhâko paju larang kowa. Iyâ, apa jhâ' ghun saroko'an. Padahal hasèlla 23 juta. 23 juta saroko'an. Aroko' napa? Mon hasèl, pas macèya. Coba rogi. Can bhâkona bâ'en anu, wah, waduh, ta' mendhung. Wah, pas komo'. Tabâlik mon bhunga makomo' torè anapa? Sè aberri' ma' lè pèrak. Can bâ'ân bhâkon, "Alhamdulillah, ta' rang-korang Pangèran aparèng ka sèngko'." Jhâ' kadhâng orèng kèng tako' èpèntaè, guys. Tako' èampong. Adhu, mangkèn, Bu, mon urusan obâng. Ya Allah. Ta' nèng bâdâ ngèdhing orèng neggu' obâng, kabbhi nyander. Pas ngennèng arèsan, kabbhi aotang. Bhender apa bhunten? Èngghi nèka dhâddhi panjhennengngan mon andi' sel-hasèlan, paddhângaghi bhunga. Can bâ'ân bhâkon pajulâ, "Alhamdulillah, ta' rang-korang, Pangèran." Ko' dhâgghâr ta' tao dâ' remma carana sokkor. Kèng nyo'on sapora karna padâ ollèna pello konèng, ta' iyâ? Karna dâ' padâ andi' hajat bâng-sèbâng. Mon ghun roko', iyâ. Ah, kèng mon salaènna roko', nyo'on sapora. Lah, sapanèka kan saè. Sè pentèng sokkor paddhângaghi, jhâ' pas macèya. "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Nèka parlona kaulâ bân sampèyan saling menghargai sesama manusia. Sebab betapapun besarnya nikmat kita nèka, para rabu, pagghun lèbât orèng. Pagghun lèbât orèng. Rejekkèna dokter lèbât rèng sakè'. Bhender napa bhunten? Dokter ngor-tangngoran neng ma sakè', pas èpabâdâ bân Allah rèng sakè'. La ollè rejekkè. Berapa, Dok? 500.000 saja. Kan sapanèka mon dokter. Arama ghi' usaha tambâi saja, can ghulâ. Dokter mon tadâ' rèng sakè', nga'-nganga'an. Dinah makè ngoca'a pangkaddhâ tèngghi, mon tadâ' orèng sakè', nganga'an. Orèng tokang jhâi' rejekkèna dâri sèra? Dâri rèng ajhâi'â. Bâdâ orèng ajhâi', andi' rejekkè tokang jhâi'. Orèng tokang jhâi' tadâ' rèng ajhâi'â, nga'-nganga'an. Paghântengngè andi' mesin, mon tadâ' rèng ajhâi'â, nga'-nganga'. Tokang mebel, rejekkèna dâri orèng aghâbây lemari, aghâbây dipan, ta' èngghi? Orèng mebel mon tadâ' rèng ghâbây lemari, ghâbây dipan, nga'-nganga'an. Padâ lèsan-mèsan marè samangkèn, kèyaè, rejekkèna dâri sèra? Orèng acabis, orèng ngonjhâng, ta' èngghi? Kèyaè tadâ' rèng acabis, tadâ' rèng ngonjhâng. Jhâ' pas ngoca' nga'-nganga'an sampèyan. Tadâ' rèng acabis, tadâ' rèng ngonjhâng, ghi' molang santrè. Ko' ta' rèpot mon kèyaè. Karna kèyaè nèka kalakowanna empa'. Napa? Molang santrè, ngimamè solat, mangghi'in tamoy, kaonjhângan è masyarakat, lengkap. Mon ta' lengkap sè empa', Pa'. Molang santrè malolo, ustad nyamana. Ngimami solat malolo, takmir masjid. Mangghi'in tamoy malolo, dukon. Kaonjhângan masyarakat malolo, tokoh masyarakat. Kè lengkap, enten ta' kèra nga'-nganga'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Pagghun lèbât orèng, tarètan. Rejekkè ghulâ bân sampèyan nèka. Nah, oleh sebab itu, ghulâ bân sampèyan nèka samangkèn apol-kompol, èjamin èkalancar rejekkè, èkalanjhâng ka omor, èkaberkat ka omor, èsapora dhusa. Bân, masyaallah, nèka sè madhâbu Ghustè Kanjeng Nabi. Bahkan tempo hari, dân ghulâ ghâènto kaonjhângan dâ' Gili Genteng. Palèman dân ghulâ dâri Gili Genteng, masyaallah. Atè ghulâ nèka apangrasa. Pola mon ghânjhârânna engko' ngèssè'è pangajiân rèya pola ta' patè bânnya' karna dâri faktor keikhlasan. Faktor keikhlasan kowa ponapa, Lora? Nyo'on sapora, nèka bhârâng parsèko èkabâlâ. Faktor keikhlasan kowa ponapa, Lora? Nyo'on sapora. Dân ghulâ ngèssè'è pangajiân è man-ka'man kan mostè ècabisi, lerres napa bhunten? Ini mengganggu sekali terhadap keikhlasan dân ghulâ. Abâ, ma' kasokan panjhennengngan, Lora. Abâ jhâ' ghulâ andi' ana' bân binè. Èonjhâng bân empèyan kan ghulâ ta' jhâpo' alako. Ta' jhâpo' nyèles, ta' jhâpo' mokka' toko. Ghun jhâpo' bân nèka simbiosis mutualisme. Ghulâ ta' èpajhâpo' alako bân empèyan, èngghi empèyan sè nangghung ana' bân binè ghulâ. Kan sapanèka. Lah, di situlah faktor keikhlasan yang saya maksud. Mon pangajiân mungkin engko' ta' patè bânnya' ghânjhârânna karena faktor keikhlasan. Tapè mon urusan silaturahim, inilah yang mendapatkan keutamaan dan keistimewaan yang luar biasa. Dân ghulâ yakin, dân ghulâ sajân èkennal bân orèng ka'emma, sajân arè ghulâ sajân bânnya' sè ngonjhâng barokana silaturahim. Kaonjhângan neng ka'anto, asilaturahim. Bâdâ orèng tao ka ghulâ, ajhâlân ka tatangghâna, "Awa, awa, è dissa' bâdâ kèyaè." Asilaturahim polè, silaturahim polè. Barokana along-polong. Nèka. Mon orèng ta' along-polong, ta' bisa. Pakèng neng-enneng è romana malolo ta' bisa. Nèka hikmah daripada silaturahim. Sè nomor dua, haul. Haul itu apa? Karè 3 mennit aghi'. Rahasianya èngghi tèghâl kala' ghân sakonè', nèka ghi'. Panjhennengngan mon terro luar biasa dhâddhi na' poto. Anapa ghulâ bân sampèyan ma' parlo along-polong menghauli bhuju' nèka? "Man lam ya'rifil usul, hurima anil wusul." Nèka rahasiana bani-bani yang lain itu kok besar luar biasa, melahirkan keturunan-keturunan yang luar biasa. Nèka, napa? Sambungan ka bângaseppona èpasèpa'. Maksodda napa? Ghulâ bân sampèyan para rabu, kalau berdoa, ingin sukses, ingin lancar rejeki, ingin bermanfaat, terro dhâddhiyâ orèng sè alèm. Mon adu'a bi'-dhibi'ân, èngghi kadhibi' ghun. Tapè mon du'a ghulâ bân sampèyan èsambhungngaghi ka du'ana bângaseppo. Kita yang sukses sekarang ini, teman-teman sekalian, para hadirin wal hadirat sekalian, bânnè ollèna du'ana dhibi' sènga', ghulâ bân sampèyan adu'a ta' ghi' bâri'. Orang yang sekarang umurnya 30 tahun berdoa kepada Allah, ghun ollè 30 taon mon adu'a. Tapè ju'-bhuju' ghulâ bân sampèyan, dari orang tua kita sudah mendoakan, dari kakek kita mendoakan, buyut kita mendoakan, terros di atas kita mendoakan. Dari juju' adu'aaghi, du'a tersebut toron ka rahimma emba. Dari emba adu'aaghi, toron ka orèng towa. Dari orèng towa toron ka ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka sekarang adalah akumulasi dari du'ana ju'-bhuju'. Mon ghulâ bân sampèyan enga' ka bhuju', mon ghulâ bân sampèyan asambhung ka bhuju', maka du'ana ghulâ bân sampèyan mangkèn ètoro'aghi, èsambhungngaghi bân du'ana bhuju', maka sajân mandhi, bânnè ngandhellaghi du'ana dhibi'. Nèka orèng sè cerdas. Orèng cerdas nèka du'ana toro'aghi ka dhin bhuju'na, toro'aghi ka dhin rèng seppona, ka ju'-bhuju'na kabbhi. Agar apa? Agar apa yang terjadi kepada anak kita nèka adalah akumulasi bânnè ghun du'ana ghulâ bân sampèyan, tapè dari du'ana bângaseppo terros toron nèka sè èkoca' sambhungan. Nèka rahasiana è kèyaè nèka. Rahasiana è kèyaè, sambhunganna sèpa', Pak. Mangkana nyo'on sapora. Bârâmpa bânnya' tra-pottrana kèyaè nèka, termasuk Syekh Ihsan Al-Jampesi. Syekh Ihsan Al-Jampesi nèka, Pak, sè ngaghungè kètab sè sampè' dhâddhi materi neng è Al-Azhar, kassa'. Sirajut Thalibin mènabi ta' kalèp. Kètabbhâ beliau nèka sampè' dhâddhi materi neng è luar negeri, padahal beliau nèka ulama Indonesia. Ngarang kètab tasawuf luar biasa. Beliau itu waktu kecilnya, nyo'on sapora, cè' sè ngèca' Madhurâna, hèlap. Hèlap ko artèna meller, Pak. Kèng polana tako' cangkolang, pas èkoca' hèlap. Termasuk ulama-ulama besar nèka bâdâ ghi' kanan sè lap hèlap, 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 hèlap. Tapè anapa mon dâpa' ka bâktona aghântè abâna ma' pas aobâ nèka? Kok ndak sama seperti anak-anak kita? Kalau anak-anak kita mon la ngossè' molaè ghi' kana', abo, positif. Mon tra-pottrana kèyaè ma' pas laèn. Apa rahasianya? Sambhunganna èpasèpa'. Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Birru aba'akum, tabirrakum abna'ukum." Bhâghussa abâ' dhibi'in kabbhi, ka bângaseppona abâ' dhibi'in kabbhi, maka abâ' dhibi'in kabbhi bân Allah bhâkal èrejhekkè'è na' poto sè bhâghus ka abâ' dhibi'in kabbhi. Ini kunci nèka. Mangkèn, sabâb mangkèn bânnya' orèng nèka, ana' ghun èpasakola èpatèngghi, èpamondhuk èpatèngghi, nyo'on sapora. Ta' sala ana' èpasakola èpatèngghi, èpamondhuk èpatèngghi, bhâghus, mè' pola ollè barokana ghuru, pola ollè barokana pondhuk, ollè barokana kèyaè. Tapè mon ghun ana' èpamondhuk èpatèngghi, èpasakola èpatèngghi, kendaraanna èpaghântheng, angghuy èpaghântheng, HP-na èpaghântheng, kèng mon ghulâ bân sampèyan sabagai orèng seppo, sambhungan ka bângaseppo ta' èpasèpa', malarat ana' nèka sè dhâddhi ana' sè bhâghus. Tapè mon sambhungan sèpa', lha nèka. Kanjeng Nabi sè madhâbu, "Birru aba'akum, tabirrakum abna'ukum." Bhâghus dâ' attas, maka dâri bâbâ bhâkal bhâghus. Amin, Allahumma. Ampon nèka otomatis, tidak perlu ditawar. Dan yang terakhir, mon bâdâ na' poto sè sampè' ta' nyambhung ka bângaseppona, bâdâ'â dâlilla haul ka'dinto, lora. È bâktona haul acarèta manakib bângaseppo agar diingat oleh na' potona bâdâ. Kanjeng Nabi nèka ngaghungè pottrè asmana Fatimah. Sebab apa? Sebab beliau ingin mengenang bibinya yang namanya Fatimah binti Asad. Sayyidina Ali nèka ngaghungè aba asmana Abu Thalib. Abu Thalib ngaghungè raji asmana Fatimah. Fatimah binti Asad. Sampè' Kanjeng Nabi madhâbu, "Fatimah ummi ba'da ummi." Maksodda sèra? Majhâdi'in. Sepeninggal Sayyid Abdul Muttalib, Rasulullah ini dirawat oleh Sayyid Abu Thalib, abana Sayyidina Ali. Ali bin Abi Thalibin karramallahu wajhah. Sepeninggal Sayyid Abu Thalib, baru Sayyidina Ghustè Kanjeng Nabi nèka èladhin bân majhâdi'in rajina Sayyid Abu Thalib sè asmana Fatimah binti Asad. È bâkto Fatimah binti Asad nèka wafat, tarètan, jubana Kanjeng Nabi nèka èbukka', èbhuko'aghi ka Fatimah neng è lem kobhurra ka'issa, pas Kanjeng Nabi malekko' neng è seddi'in kobhurra Fatimah. Pas madhâbu, "Fatimah ummi ba'da ummi." Fatimah tang majhâdi' rèya sè aladhin engko' samarèna sapanènggal Abu Thalib. Maka ini jasanya besar sekali terhadap saya. Fatimah ini adalah ibuku setelah ibuku yang sebenarnya. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Oleh sebab itu, Kanjeng Nabi nèka ngaghungè pottrè binè' ènyamaè Fatimah. Apa alasannya? Agar Rasulullah selalu ingat kepada Fatimah majhâdi'in. Nèka parlona bâdâna haul. Ma'lè abâ' selalu enga' ka bângaseppona. Anapa? Sopajâ abâ' ta' narècèl dâri jhâlânna bângaseppo. Bi abihiqtada Adiyyun fil karam, faman yusyabih abahu fama dhalam. Bâdâ nyamana Adi, Adi nèka bisa molja karna noro' kalakowanna eppa'na. Iqtada Adiyyun fil karam, bi abihiqtada Adiyyun fil karam. Faman, maka dhinèng pasèra'a bhâi orèng, yusyabih, sè nèro, sè nèndhâ pasèra man, abahu dâ' ka eppa'na, dâ' ka bângaseppona, fama dhalam, maka dia tidak akan tersesat. Amin, Allahumma. Mon sampè' bâdâ na' poto èkaloppaè sè akhèrra patèha ka bângaseppo, na' poto ghânèka lebbi èna dâri pappanakan korma. Karna neng Indonesia tadâ' pappanakan korma, sè bâdâ pappan kantrèbung bân pappan kanyur. Mon bâdâ na' poto, kaloppaè sè ngèrèm patèha ka bângaseppona, lebbi èna dâri pappana kantrèbung. Ma' malarat, pappa'an takaè bhâi. Mon bâdâ na' poto, kaloppaè sè ngèrèm patèha ka bângaseppona, lebbi èna dâri pappa'an takaè. Ma' sapanèka, Lora, berdasarkan hadis yang ada di dalam kitab I'anatut Thalibin, ètokèl sareng Syekh Abi Bakar Syatho Ad-Dimyati. Suatu ketika Rasulullah lèbât neng è duwâ' kobhurân. Lalu kemudian wajah Rasulullah berubah menjadi merah. Memerah wajah Rasulullah. Ditanya oleh sahabat, "Ya Rasul, apa gerangan yang membuat wajah engkau memerah?" Dâremma jâwâbbhâ Ghustè Kanjeng Nabi, "Sahabat, apa bâ'na ta' ngèdhing ka sowarana mayyit sè bâdâ è duwâ' kobhurân?" "Apa napa, ya Rasul?" "Duwâ' mayyit sè bâdâ è duwâ' kobhurân rè parappa'na èsèksa bân Allah." Terros pas kadhi ponapa, Rasul? "La, kasabâ'ân mangkat ngala' pappanakan korma." Berangkatlah sahabat mondhut pappanakan korma, èyatorraghi Kanjeng Nabi, "Ka'dinto, ya Rasul." Di bagaimana, Pak? Dibagaimanakan pappanakan korma sareng Ghustè Kanjeng Nabi? Èpoka dhâddhi duwâ' pappanakan korma. Sèttong tacèkaghi neng sèttong kobhurân, sèttong èsabâ' neng sèttong kobhurân. Lalu sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasul, dhâbuna ajunan duwâ' mayyit sè bâdâ è dâlem parappa'na èsèksa bân Allah." "Betul. Sareng ajunan èparèngè pappanakan korma. Ponapa pappanakan korma ka'dinto bisa maringan ka sèksana mayyit sè bâdâ è dâlem?" Dijawablah oleh Rasulullah, "Sahabat, bâca'an tasbina pappanakan korma rèya. Salagghi'in pappanakan korma rèya ghi' ta' kerrèng, arèya bisa maringan ka sèksana mayyit bâdâ è dâlem." Perhatikan, pappanakan korma bisa maringan ka sèksana mayyit. Di Indonesia tidak ada kan korma, sè bâdâ kanyèyor bân kantrèbung. Pappanakan nyèyor bân pappanakan trèbung ma' ta' patè patot èsabâ' attas kobhurân, dimodifikasilah oleh ulama Indonesia, èkaghâbây dâ' kembhâng. Dhâddhi nèka katoju'na, nyalasè, nyekkar nèka bâdâ katoju'na, bâdâ hadis. Dulu Rasulullah nyalasè kèng ngangghuy pappanakan korma. Padâ nyalasè. Bayangkan, mon bu-tombuwân sè neng attas kobhurân bisa maringan ka sèksana mayyit. Mon pas na' potona mayyit ta' bisa maringan ka sèksana mayyit, kan lebbi èna, bhender napa bhunten? Tèghâl jhâ' cengngang. Bhunten panjhennengngan molaè ghellâ' atawassul ngèrèm Fatihah. Bhunten. Insyaallah sadhâjâna èpadhâddhi orèng sè sukses, sè molja, sè manfaat. Amin, Allahumma. Hanya saja hadis ini jhâ' sampè' disalah paham, sabâb ampo bâdâ sè salah paham. "Wuh, Lora, mon bu-tombuwân è attas kobhur bisa maringan ka sèksana mayyit, tèghâl eppa' embu' abdhina temmenna sè bâk rajâ, ma'lè ta' osa kèntarèn sakalè." Bânnè sapanèka. Mon pas panjhennengngan sapanèka, nga'-sènga' ghu'-lagghu' panjhennengngan bân na' potona mè' pas ètamennè kantrèbung. Iyâ, jhâ' la kantrèbung ila yaumil qiyamah ta' kèra kerrèng, bhunten. Ah, sapanèka tarètan, inilah yang bisa kami sampaikan. Dhâddhi, kunci kesuksesan, lancar rejekkè, keselamatan dhunnya akhèrat, ghu'-lagghu' jhughân bisa èpapolong sareng bângaseppo, bângaseppo. Wo, ghi' bânnya' èstona sè padâ pa' sareng bhâdhân kaulâ, dhigghâl ka'dinto saos, moghâ dhâddhi èlmo sè barokah manfaat. Ngèrèng areng-sareng sadhâjâ asholawat dan kaulâ akan memimpin sendiri. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. محل القيام. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Ka'dinto bâdâ kompolan nyambhung bhâlâ bân tarètan. Ka'dinto bâdâ kompolan nyambhung bhâlâ bân tarètan, nyoprè rahmaddhâ Pangèran bân syafa'addhâ ajunan. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Moghâ ollèya bâlessan è sowarghâ neng-sennengngan. Moghâ ollèya bâlessan è sowarghâ neng-sennengngan, ngoladhi Ghustè Pangèran bân nyèyom padâ ajunan. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير ووالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا qattu ya wajha sururi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, shalawatullah alaika, ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, shalawatullah alaika, man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidaini, hauduka shafil mubarrad, wirduna yauman nusyuri. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, shalawatullah alaika, alimus sirri wa akhfa, mustajibud da'awati, Rabbi farhamna jami'an bi jami'i shalihati. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wa ala alihi wa sahbihi. Saka'dinto sè bisa padâpa' sareng bhâdhân kaulâ. Ghâ-moghâ èsto-èsto rajâ'â manfaat sareng barokana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.